kantor sekretariat Parsadaan Siualu Turpuk Pomparan Raja Silahisabungan, i ma na marhojahan tu Silalahi Nabolak. Jadi dison adong do di hita ragam ni ulos adat ni halak Batak, ndang boi tarlepas sian hita, biar pe ulaon habot ni roha dohot las ni roha, ingkon do hita Batak mempunyai angka fungsi ni angka ulos i, asa lam tangkas taboto aha do fungsi ni ulos i. Pinasahat ma tu partingkian on tu bidang adat nami, i ma Ompu Depan dohot Ompu Romora Sibariba. Jadi mauliate ma pasahaton nami. Horas ma di hita saluhutna, pomparan Ompunta Raja Silahisabungan, siualu turpuk na marhojahon tu Silalahi Nabolak. Horas. Ia hombar tu materi na dipasahat ni amanta parhobas nangkiningan i, na ragam ni ulos manguduti di sesi-sesi naung salpu. Tauduti ma borngin on, i ma ragam ni ulos na asing. Na mangihut i ma na paonomhon ulos Sibolang. Ulos Sibolang. Molo ulos Sibolang on, on ma ulos na serbaguna. Alai pada umumna dipake ma on tu ulaon na marhabot ni roha. Dipake songon saput, na gabe saput tu na marujung ngolu, molo di talu di sarimatua. Alai dipake muse songon gabe ujung ate tu na mabalu. Dan do pada umumna. Molo ulaon habot ni roha, dipillit ma ulos Sibolang on na birong. Karena adong do marragam ulos Sibolang on, jadi na birong. Ate. Na birong. I do artina lambang duka. Na birong molo ulaon habot ni roha. Alai molo di ulaon silas ni roha, ya, dipake ma na agak bontar, i ma goarna taman tari. Jadi, karena adong do ulos Sibolang na taman tari, na agak bontar i, tapi ini kan agak bontar, jadi dipake tu angka ulaon las ni roha. Molo ulaon habot ni roha, dipake ma na dominan na birong. I ma molo ulos Sibolang ate. Ndang sala hita. I ma molo pemakaian ni ulos Sibolang on ate. Baru dipake ma muse, jarang do tabege on, i ma ulos suri-suri na ganjang. Molo ulos suri-suri na ganjang on, somalna dipake borua manang ina on gabe sabe-sabena manang hande-handena ate. Boi do dipasahat gabe ulos tondi tu sada-sada ina. Asa didokkon suri-suri na ganjang, memang ganjang. Boi on tarsongon na disandehon sian hambirang, seolah-olah mamake dua ulos. Sada ina naeng on seolah-olah barang boi seolah-olah mamake dua ulos, ala ni ganjang, i do sidokkon suri-suri ganjang. Nah, tarkira X songon i. So, seolah-olah i naeng on mamake dua ulos, padahal sada do, i ma asa didokkon ulos suri-suri ganjang, ala ganjang. Ate, jadi pemakaian ni on, tu angka ina do, i ma na gabe hande-handena, barang sabe-sabena, alai boi do on dipake na gabe ulos tondi tu sada-sada ina. Ate, i ma molo suri-suri ganjang. Masuk ma hita muse na pauluhon na somal, i ma ulos pangiring. Ulos mangiring do manang pangiring? Mangiring. Mangiring. Nah. Jadi molo ulos pangiring on memang masiiring-iringan. Somalna on dipasahat na gabe ulos mula gabe. Molo na jolo didokkon ulos tondi. Dung masuk hakristenon didokkon ma ulos mula gabe. Tu sada ina na managam haroan di anak buhabaju. Ate, i do. Somalna dipasahat, i ma ulos mangiring. Boi do somalna dipake gabe detar. Manang detar. Aha do goar ni on molo detar i on, hande-hande do. I do. Tali-tali. Tali-tali ni sada ama. Nah, dipake ma detar inna. Nah, molo nuaeng on didokkon bulang-bulang inna. Molo di bahasa Simalungun, sasintongna detar do i. Manang tali-tali, ate. Jadi, i ma molo ulos pangiring. Dung masuk ma muse, i ma ulos bintang marapul. Somalna ulos bintang marapul on dipasahat, diuloshon na gabe ulos parompa, anggiat mangatukhon angka anggina. Dakdanak on mangatukhon angka anggina manang ibotona, binotohonna. Nah, jadi dung dipasahat ulos mula gabe, jadi do sorang ma dakdanak on, tu sorang dipasahat ompungna ma ulos parompa, ulos bintang marapul ma dipasahat. Artina simbol mangatukhon angka binotohonna, ate, di anggina manang di ibotona. Artina dung sorang, berarti ulos parompa na dipasahat ni ompung bao, ate. Ima ulos bintang marapul. Memang gambarna tong hira motifna i, hira bintang do, bintang. Alai marapul, betul-betul diatur. Ditata, tertata. Nah, i sidokkon bintang marapul, ate. Iya. Baru adong ma muse ulos bolean. Jarang lagi tabege on, ate. Iya, bolean. Jarang ra dipake on. Ima bolean on, ate. Dia on angka ulos tamba-tambahan, tambahan manambai angka, misalna molo dung dipasahat angka ulos tu sada-sada halak, boi tambai ulos pelengkap, ima goarna ulos bolean, tambahanna. Manambai, ate. Nah, adong dope ulos jungkit. Diboto hamu do jungkit, ulos jungkit? Borang purada, diboto hamu do borang purada? Sai ada be hamu borang purada, borang mas i. He do kan? Borang mas. I do kan? Biasa do. I do kan borang mas kan? Borang purada kan? I do goarna kan? Cuman, na, kayak bini di doko borang purada, borang pokokna borang mas ni doko, na disuruh ko iba manggulgulian do. Borang purada do goarna i. Iya, iya. Ba ia hurana dongan ni amanguda. Jadi biasa di huta manorha hian, manorha. Iya. Jadi, mambahen on. Songon di bonang i, songon di somba i. Jadi tongna on sarupa do sa aha do on, songket. Nah, lalu do mambahen on indah. Jadi do sasintongna nian songket ni halak Batak adong do na jual i, lalu mambahen. Ndang piga bale na mamboto. Jadi do gabe ujungna. Laho ma tu songket buatan ni Palembang, songket Palembang i. Sasintongna nian songket ni Batak adong do i ma ulos jungkit, ai jungkit i do tu mambahen. Sian bonang mas. Iya, goarna bonang hurada. Ate. Baru na parpudi i ma ulos lobu-lobu. On ndang dijual on, dibahen on dung adong pesanan. Ulos lobu-lobu. On ndang dijual on. Singkon na dipesan do on asa ditolu partolu. Alana on somalna dipasahat tu angka ulaon tu sada-sada halak na adong kemalangan. Contoh, pardilaha. Ndang i do? Marujung ngolu amantana. Ro hula-hulana, dipasahat ma on ulos lobu-lobu, artina tanda berduka do on. Artina sada-sada ina, ndang i do, holan na tilahaon, barang sada holan na tilahaon, dipangido simatuana ma tu pangulos asa dibaen ulos lobu-lobu, dipasahat ma, i ma goarna ulos lobu-lobu, patandahon na, ia, turut berdukacita. Sai anggiat nian marhite-hite ulos on, laho lobu ma angka na masa i on, ro ma silas ni roha. Songon i ma ra na boi dipatorang hami taringot angka ragam-ragam ni ulos na somal adong di lapangan, godang ulos, ragam ni ulos. Sahali nai dipatorang hami marhite-hite panuturion ni angka natua-tua dohot angka tukang ulos, ragam ni ulos di hita Batak Toba 57 ragam. Na adong pola 12 do i. Na somal aslina 57 ragam. Ragam ni ulos. Iya. Iya, sude pe tong. Produksi pe nong, sesuai dohot faktor kebutuhan nang ate. Tarima ra amang, na boi dipatorang hami taringot ragam-ragam ni ulos on, mangurupi sesi-sesi naung saut tu. Ate, tung adong na hurang tangkas, partingkian on dipasahat hami tu hamuna. Boti ma. Adong kira-kira? Adong? Sian Amangguda Ompu Kaila adong? Parmodern land. Ina ma ate, ala pola patorangkon do na ate. Pola na patorangkon do, artina ragam-ragam ni ulos di hita halak Batak, dalam hudia pemakaianna. Jala on do na somal tabereng ate. Termasuk ma muse di langkok ni ampang, taringot hombar tu panjuhutina kan i do nuaeng, nuaeng kan? Tabereng. Molo ragi irup do, berarti panjuhutina on. Molo ragi otak panjuhutina on. Molo sibolang panjuhutina on. Kan i do nuaeng. Jadi tusi do pemakaian sude ate, hombar tusi, mauliate ma, mudah-mudahan marhite-hite manorangi on borngin on, lam antus hita. Alai molo adong na hurang antus, boi ma annon marpanungkun marhite-hite annon WA grupta ate amang ate. Mauliate ma. Marsangap ma Tuhanta, marsangap ma Ompunta Raja Silahisabungan, marsangap ma nang hita pomparan ni ompunta Raja Silahisabungan saluhut turpuk na marhoja tu Silalahi Nabolak. Horas ma di hita. Horas.